Lipaseni zina lake lenileni ndipo muzamvesa chifukwa chani Ambuye Yesu akubwera. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takumana pano pa Word Made Flesh, Word Made Bread, pamene timatengera serious mawu a Mulungu ndi kuwatenga kuti tiyaphike mu dothi lathu la dziko lino lapansi, tiyazale, tikazala abereke zipatso. Tidakali mu nyengo ya Adventi pamene tikudikira kubwera kwa Mpulumutsi wathu Yesu Khristu mu nyengo ya Khrisimasi imene ikubwerayi. Ndipo lero tikusinkhasinkha pa mutu onena kuti Lipaseni Zina Lake Lenileni Ndipo Muzamvesa Chifukwa Chani Ambuye Yesu Akubwera. Mawu athu tiyatenga kuchokera pa Yohane mutu wa 16 ndime ya 1 mpakana ndime ya 9. Ndakuwuziranitu zimenezi kuti mungazataye mtima. Azakudulani ku mpingo, komanso nthawi ilikuza yakuti aliyense amene azakuphani azayesa kuti akutumikira Mulungu. Azachita zimenezi chifukwa sadandiziwe, sadaziwe Atate kapenanso ine. Koma ndimati muzimve zimenezi kuti nthawi yakeyo ikazafika muzakumbukire kuti ndidakuuziranitu. Sindidakuuzeni zimenezi poyamba paja ai, chifukwa ndinali nanu pamodzi. Koma tsopano ndikupita kwa amene adandituma, ndipo palibe ndi mmodzi yemwe mwa inu wondifunsa kuti, Mukupita kuti? M'mtima mwanu mwadzaza chisoni chifukwa ndakuuzani zimenezi. Komabe Ndikukuuzani zoona kuti nkwabwino koposa kwa inu kuti ndichoke. Pakuti ngati sindichoka, Nkhoswe ija siidzabwera kwa inu, koma ngati ndipita, ndidzakutumizirani kwa inu. Ndipo Iyeyo atafika, adzawatsimikizira anthu a pansi pano kuti ngolakwa pa za kuchimwa, za kulungama ndiponso za kuweruza. Ngolakwa pa zakuchimwa chifukwa sandikhulupirira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Chinthu chimodzi chimene Mulungu adampangisa Adamu m'munda mwa Edeni ndi chakuti apereke mayina kwa zinthu zonse. Genesis 2 ndime ya 19. Chauta adatenga dothi, naumba nyama zonse ndi mbalame zomwe, nabwera nazo kwa Adamu kuti azitche maina. Mwakuti maina amene Adamu anazitcha, maina ake ndi omwewo, akuterotu mawuwo. Ine Mulungu ndimamutsatira mwachidwi, ndipo pa chilichonse chimene anena sindimachitengera mopepuka ai. Ndimaopa mawa, ndimaopa mawa, chifukwa amati Mulungu sanama. Tsopano akanena chinthu ine nkumachitenga kuti ndi njerengo, ndiyetu kuti zindisokonekera. Akatenga bread nati ili ndi thupi langa, ine sindiyamba kuseka nkumati ha angonena aa aa. Ndimatenga kuti ndi njira yake yoti akhale mwa ife ndi ife mwa iye. Akatenga chikho, nati awa ndi magazi anga, sindimasisima ndi phwete kuti koma apa mkuluyu ndiye wandionjeza aa aa. Ndimatenga kuti ndi magazi akedi a chipangano chatsopano ndi chosatha, chikole cha ubale wa ine ndi iye. Paja Paulo amafunsa kuti kodi nchani chingatilekanitse ndi chikondi cha Mulungu? Ansala, palibe. Chifukwa adatikhetsera magazi ake ngati chikole. Ndiye apa pakumva kuti Mulungu anabwera kuzampasa Adamu zinthu kuti azitche maina, ine nkuzitengera serious. Ndikuzitengera serious ndithu kuti munthu amene akufuna kupeza bwino mmoyo mwake dziko lino, munthu amene akufuna kuti zinthu zimuyendere m'munda mwa Edeni tili muno, aphunzire kupereka maina kwa zinthu, ndipo maina oyenerera. Odziwa za Baibulo amanena kuti ukatchula zina la chinthu umakhala ngati kuti wachifola. Akakutchula zina amakhala ngati kuti ali ndi ulamuliro pa iwe. Nchifukwa chake mwina Ayuda samatchula Mulungu zina, chifukwa sangakhale kuti ali ndi ulamuliro pa iye. Nchifukwa chake ngakhale mwina Yesu Khristu akakumana ndi ziwanda zoipa samalola kuti zimutchule, zimuulule. Komano ngati munthu wapasidwa ulamuliro pa zolengedwa zonse, Mulungu nanena kuti zonsezi ndakupasa kuti uzilamulire, munthuyo ngati alephera kuzitchula zinthu zija mayina, ndikuti walephera kukhala ndi ulamuliro pa zinthu zija. Chokhacho chonena kuti walephera kupereka mayina chikukulanda ulamuliro pa zinthu zija. Nchifukwa chaketu ine zimandimvetsa chisoni ndipo zimandidetsa nkhawa kuti mu Chichewa chathu tili ndi zinthu zambiri zimene mayina ake tilibe. Ah, ichi nchichewa mmati chani? Ah, palibe. Ichi nchichewa mmati chani? Ah, sindiziwa. Ichi nchichewa mmati chani? Ah, palibe. Zikungosonyezeratu kuti tili ndi ndime yayitali, tili ndi ndime yayikulu ya zikoli yoti tiligonjese, chifukwa chilichonse chimene mwachigonjesa mmachipasa zina. Nchifukwa chaketu azungu amati akabwera kuno ndikuzagonjesa ziko ngati Malawi, amalipasa zina Nyasaland. Apita akagonjese Mozambiki, alipasa zina Mozambiki. Amaperekapereka mayina kwa zonse zimene agonjesa iwo, amayikamo mayina awo. Nchifukwa chakenso muzapeza kuti mmene tinkalowa multiparty, amene anabwera aja anachosachosa mayina a zinthu akale ndikuyikamo awo, kufuna kuonesa kuti agonjesa. Ndiye ngati ife ngati mtundu sitingakhale ndi mayina a zinthu, zikutisonyeza kuti anthufe tili kutali kugonjesa zikoli. Nchifukwa chake ndikunena kuti ine zimandidetsa nkhawa. Ngakhale ana athu mmasukulumu akumaloweza mayina a zinthu, ma chemicals, miyala, koma atulutseni panja kuti kodi mwala chemical ijayo apapa ungathe kuiloza? Palibe, sangathe kuiloza. Chimaoneka chinthu chaching'ono kutchula zina la chinthu. Akutitu Adamu mayina amene adatchula zinthuzo anali omwewo. Titha kunena kuti anali omwewo kutanthauza kuti anali ogwirizana ndi zimene Mulungu adalenga, kapena iye anali omwewo samasinthasintha, samasinthidwasinthidwa. Nthawi zina mukazamuona munthu nasinthasintha mayina, ameneyo ngwakuba, ameneyo ngwakuba. Chimene unatchedwa chikuyenera kukhala chomwecho. Ngati zina lako lisemphana ndi chimene iwe uli, ndiye kuti mwa iwe wemwe mukhala mikangano ndipo zikhala zokayikisa ngati ungakafike kumene iweyo unayenera kuti ukafike. Chinthu chimene chili choyipa, anthu oyipa akafuna kuti achilowese pakati pathu mosavuta, muzayang'ane. Choyamba amachisintha zina chinthu chija nkuchipasa zina lokoma, zina lodyera. Kuchosa pathupi kumasanduka ufulu wa mzimayi. Kupha mwana asanabadwe kumalowa mmaleredwe. Mwakuti zamathanyulazi muona azipezera zina lake lodyera, LGBTQ, chizina china chake chosaoneka bwino kuti kodi ati chikutanthauza chani, cholinga chona kuti muchivomere mosavuta. Tizisamala ndi mayina amene akutchedwa chinthu. Anthu oyipa ayamba kumasintha mayina a zinthu ncholinga chona kuti azizilowesa moyo mwathu, akupase chinthu chija ndi zina lina lake lokhala ngati kuti khafino lowana okutiridwa ndi chinthu chokoma mkati momuli chowawa. Nkhani yanga ya lero ndi ya tchimo. Tchimo timalitchula kuti tchimo, koma nditati ndikufunseni kuti kodi tchimo ndi chani, mungandipase tanthauzo lanji? Nditati ndikufunseni kuti kodi tchimo ndi chani, mundipasa tanthauzo lanji? Ndikupasani 5 seconds, tayesani, tchimo ndi chani? Aha, ndikukhulupirira kuti mwabwerako ndi maasala. Ndikulifuna yankho labwino lakuti tchimo ndi chani, chifukwa tili mu nyengo inoyo ya Advent yodikirira kubwera kwa Mpulumutsi. Tikunena kuti mu nyengo imeneyi tikudikirira kubwera kwa Mpulumutsi wathu, ndipo Mpulumutsiyo akubwera kuzatani? Akubwera kuzatipulumutsa. Akuzatipulumutsa tatotani? Akuzatipulumutsa ku chani? Akuzatipulumutsa ku tchimo. Tchimo ndi chani pamenepo? Ngati yankho lanu litakhale lofoyira kuti tchimo ndi chani, musadabwe, muzionanso ngati kuti zoti Yesu akubwera ndi zofoyira. Zofoyira. Kubwera nkubwera, nkhani yake azatipulumutse ku machimo. Pano pa Word Made Flesh, Word Made Bread, timafuna kuti Bible Tizilimvesa mwa njira yoti litithandize, lizitheka pa ground, lizitheka pa ground, lisangokhala la mmalere ayi. Mawu amene timawerenga ife timafuna kuti atithandize pa moyo wathu. Tizilimvesa mwa njira yoti ukazifunsa kuti ndamva ee mawuwa, ndiye nditani, uzipeza chopangapo chogwirika, uzipeza yankho logwirika. Ndakhala ndikuzifunsa kuti kodi tchimo ndi chani, kuti mpakana mwana wa Mulungu achite kuchoka uko kubwera ati atipulumutse kumachimo? Yankho limene limabwera mmutu mwanga chiyambire ndili mwana ndiloti tchimo ndiye kuti choyipa. Sindikudziwa kuti inu munayankha kuti chani. Kuchimwa ndiye kuti kuchitira wina zoyipa. Ndiye muyang'ane mayankho amene wawa, muona kuti apapa tikutenga kuyipa kwa tchimo kuti kukuoneka mwa munthu amene wachimwiridwayo, osati mwa amene wachimwayoyi. Ngati munthu waba, kuyipa kwa kuba kumaoneka mwa uyo waberedwayo. Osafala ndi ochimwiridwayo, osati iwe wochimwaweyi. Nchifukwa chake mwina anthu amamulanga wochimwayo kuti mwina abalanse, afanizire ndi uja amene wachimwiridwa uja. Mwinanso chifukwa chake anthu tchimo amaona ngati kuti nanga kesa limamuyipira winayo, ine ndiye ndilisiyirenji ngati kuti lindikhuza ineyo. Amachiona chophweka kumbera munthu chifukwa kuti zimpweteka iye, ine sizindikhuza. Pachifukwa chimenecho tikatenga kuti tchimo ndiye kuti kupanga choyipa, titenga kuti iweyo sizikukhuza moyipa iyayi, koma amene wampangira choyipayo. Ndiye lero ndafuna kuti inu ndi ine titenge tanthauzo labwino la m'Baibulo limene litithandize kumvetsa chimene chasisazayi kuti mwana wa Mulungu avumbulukeko kuzanja lamanja la mpando wachifumu wa Atate ake ndi kubwera pansi pano. Kuchimwa nkutani? Kuchimwa ndi kunamizidwa. Kuchimwa ndi kunamizidwa. Kuchimwa ndi kusocheresedwa. Munthu amene wachimwa wanamizidwa, osati wanamiza munthu yeye, koma iye wanamizidwa. Munthu amene wachimwa wasocheresedwa. Timanena kuti munthu wasocheresedwa, ndipo tikamanena kuti munthu wasocheresedwa ndiye kuti kulipo kumene iye amapita, komano wauzidwa njira yolakwika imene sikamfikisa kumene iye amafuna kukapita kuja. Anamiza, ansocheresa. Mukatenga Genesis 3, Mulungu anamuuza Adamu zinthu zimene akazipanga zimusunga munda wa Edeni. Panga ichi, panga ichi, panga ichi, ichi udye, ichi usadye, zimenezi zikusunga munda wino wa Edeni. Njoka ikubwera, Mulungu uja amanama, akuopa mukadya mufanafana naye, idyani ichichi ndipo simufa. Cholinga chake nchani? Anamize Adamu, anamize Eva, ansocherese Adamu, ansocherese Eva. Sikuti angosocheresa iyayi, koma akansocheresa zimene Mulungu anakonzera anthuwa zisatheke, awachosere asakafike kumene Mulungu powalenga adafuna kuti akafikire, asakhale malo amene Mulungu adawalengera kuti akhalepo iwowo. Inuyo mukuziwa chimene chidasatira. Adamu ndi Eva anatulusidwa m'munda wa Edeni. Satana kumanka naaseka chikhakhali kumuona Adamu ndi Eva atavala masamba. Wakwanitsa cholinga chake, waanamiza, wapusisa, wasocheresa, ndipo aphumidwa chimene iwo ananena kuti achilandire. Ndafuna kuti pamenepa muone kuyipa kwa kunamizidwa kumakubera madaliso amene anali ako. Tchimo ndiye kuti kusocheresedwa. Tsopano Mulungu zimamuwawa bwanji, zimampweteka bwanji kuti mpakana akachoke abwere? Ngati mukufuna kumva chifukwa chimene Mulungu zimamuwawira, mukafunse makolo amene adatumiza mwana wawo ku sekondale kapena ku koleji kuti azakhale loya, azakhale nesi, azakhale mphunzitsi. Kenako ndikuzamva kuti hii, mwana uja wabwerako ali ndi pathupi, nena pano ali kwa mwamunayo. Chimene chimapweteka makolocho nchimenenso chimampweteka Mulungu. Chimenecho mwana uyu nali naye pulani yabwino, ndipo ndinamfotokozera bwinobwino, chemwa ndifuna muzakhale wakuti wakuti wakuti, ine ndili wokonzeka kukuluzirani makobiri ena aliwonse. Mwana uyu nali wokonzeka kumuwonongera ndalama kuti azakhale apa. Lero boncholi uyu wannamiza mwana wanga. Mwananga uyu endapo kukhala munthu womvetsa chisoni. Limenelo ndiye tchimo, kunamizidwa, kusocheresedwa. Nchifukwa cha makolo ena amafika pakana pomenya mnyamatayo, chifukwa ena kuti akwiya kuti kuti wamulepheresa mwananga kuti akafike kucholinga chimene ineyo ndinamkonzera. Choncho tikanena kuti Yesu Khristu akubwera kuzatiwombola ku machimo, tikufuna kunena kuti Yesu akubwera kuzatiwombola ku kunamizidwa, achose mkhalidwe wakunamizidwa pakati pathu. Akubwera azatichose mukhalidwe lomangonamizidwa namizidwa, mwakuti inuyo mukamazakondwerera Khrisimasi, ngati mukonzekera bwino, mukuyenera kuzanena pa Khrisimasi kuti ineyo ndaleka kukhala munthu omangonamizidwa wamba, ndasanduka munthu amene ndimadana ndi kunamizidwa, ndasanduka munthu amene kunamizidwa sindikufuna, ndipo inenso sindifuna kunama. Inuyo mukuyenera kumumvetsa bwino Ambuye Yesu kuti ntchito imene anazagwira ndi yayikulu. Inuyo taganizani, ndi liti lija limene tinayamba anthufe kunamizidwa? Ndikangati kamene ifeyo tanamizidwa mobwerezabwereza? Kunamizidwa kwambiri kukusonyeza kuti tasocheresedwanso kwambiri, ndipo ngati tasocheresedwa kwambiri, zikutanthauza kuti kumene tinayenera kukafika ife si kumene tili, chifukwa takhala tikusocherasochera. Ndiye ndafuna muyang'ane pamene inu muli m'banja mwanu, muyang'ane pamene muli kuntchito kwanu, muyang'ane pamene muli kumuzi kwanu. Kodi munayenera kukhala pamenepo? Chifukwa chani simuli pamenepo? Pena pake panali kunama, pena pake panali kusocheresedwa. Anayamba kunamizidwa ndi mbwiyathu uyu wapompa apa, John Chilembwe wapachiradzulu. Iyeyu kunamizidwa kusonyeza kuti kunamizidwa sikuona kuti uyu ndi wophunzira. John Chilembwe anali wophunziratu. Kunamizidwa sikumaona kuti uyu ndi mbusa. Kunamizidwa sikumaona kuti uyu ndi wansembe. Kunamizidwa sikumaona kuti uyu ndi bishop. Sikuona kuti uyu ndi president. John anafuna belo lizilira kwambiri, anthu asamachedwe ku chalichi, azibwera anthu ambiri. Azungu anatani? Anamuuza, liwotche, liwotche. John ndi zizukulu zake kupita muchiradzulu momo, kupita kumakatenga mapesi kuliunjirira belo, liimbeni belo, phwafu, osaliranso. John Chilembwe kulephera kufikira kucholinga chake. Wanamizidwa, wapusisidwa, wasocheresedwa, zolinga zake zalephereka. Limenelo ndiye tchimolo. Inuyo simunafune mutapanga zazikulu pabanja panu. Inuyo simunafune mutatukula bizinesi yanu. Inuyo simunafune mutakhala ndi banja la mtendere. Akangoona chofuna chako Satana, naona kuti wachifunisisa, makamaka zinthu zapansi panozi, ndi amaziwa kuti aha, uyu ndiye okoma kumusocheresa uyu, uyu ndiye okoma kunnamiza uyu, uyu ndiye okoma kumpusisa uyu, akukondesesa ndalama, akukondesesa zinthu. Chifukwa cha Ambuye amanena kuti osamakhala ndi khumbo la chuma mopitirira muyezo. Ena auzidwapo, mpaseni nkhwakhwananda mamunayi azikukondani. Anaona ngati akuwauza zabwino, koma nena pano akulera chisiru chotuluka ndondoli pakhomo pawo. Ena posata chuma anawanamiza kuti akhwime, nena pano sagona tulo, chuma chosapasa mtendere ngati icho. Ena anauzidwa, uzimpangira mamunako makani asakuzolowere, ati gender imeneyo, ma activist ati gender. Lero nena pano banja linatha. Ena anauzidwa, kusamwa mowa ndiye kuti palibe chikupangapo iwe dziko lino lapansi, ya kumaiko nkusachenjera. Lero nena pano asanduka zidakwa zomvetsa manyazi ndi mtima womwe. Kunamizidwa, kusocheresedwa. Tonsefe tachimwapo, tonsefe tapusisidwapo, tonsefe tasocheresedwapo. Nkona lero tikungoyendayenda mchipululu osafika kuzolinga zathu. Aroma 3 ndi 23 amanena mwachimvekere, popeza kuti onse anachimwa nalephera kufika ku ulemerero wa umene Mulungu adawakonzera, akuterotu. Ndatitu sizimaona kuti uyu ndi mbusa, sizimaona kuti uyu ndi wanzeru. Atonse analitenga bomali njiramu, ananamizidwa, anasocheresedwa. Ulendo wa ku Kanani uja lero tikungoyangalayangala mu chipululu cha Sahara. Tasochereratu, sitikuziwa kumene tili. Kenani uja sitikuziwa kuti kodi tilowera naye kuti, hatiziwako kuli Kanani. Adatinamiza, anatisocheresa. Limenelo ndiye tchimo. Ngakhale anzeru athu ananamizidwapo. Atiye iwe timenyere chinthu chilimozi, tizidzachiyendesa limodzi, ndiye ntazayambe ndine, kenakonso ndizakupasira iwe, ineyo ndizikati nkati pepe, iwe uzikati popo, kunyamulana ulendo pamene paja. Kufika pamene paja, uja akati pepe, iwe ukati upange popo, wakugwira kukamwa. Ayiwe uzisokosa anthu. Ah, ah, kodi nkesa munati tipangira limodzi chinthuchi? Wakunamiza, wakunamiza. Lero mwana wa ainake kuchita kumvesa chisoni, kuchita kumvesa chisoni, anamunamiza. Mmipingo mundiye kunama ndiye kwalowa, kusonyeza kuti chani? Tchimo lalowa kwambiri. Chimenecho chimene Ambuye Yesu akubwerera, tchimo lalowa kwambiri. Pamene Mulungu akuona mmene anake akunamiziridwa, mmene anake akuphonyera ulemerero umene iye waakonzera, zikumumvesa chisoni. Chifukwa chani ukubwerako? Chifukwa chani? Chifukwa chani iweyo walolera kuti unamizidwe? Mulungu zimampweteka. Nchifukwa chake akakuona kuti ukubwerako konamizidwako, Mulungu salimbana kukufunsa zambiri, angokondwa kuti bola iwe wabwerako. Nkhani ya mwana olowerera. Vuto la ife Amalawi, kunamizidwa simakutenga ngati kuti ni nkhani. Vuto la Amalawi ambiri ngati mtundu, kunamizidwa timakuvomera ngati haa, zimachitika. Kunama tilibe nako vuto. Ndipo ndikufuna kunena pano mosindika, ngati chimenechi sitichisintha, mchipululu mmene tili ife muno sitizachokamo. Kusunga atsogoleri onama, kuti ngati mtsogoleri mukunsunga naanama, kaya ndi mtsogoleri wa bungwe, kaya ndi wachani, kumaziwa kuti amene akutisogolerayi ndi onama, kuli ngati kusogoza munthu amene saziwa kumene mukupita. Kusekerera atsogoleri onama nkuwasiya pasogolo ndi kupusa ndithu, chifukwa mwasankha kumangozungulizidwa zungulizidwa mchipululu, simukafika kumene mukupita inu. Yesu poona zimenezi zimampweteka, zamuyipira, ndiye akubwera atipulumuse ku machimo, akubwera atipulumuse kukunamizidwa. Kuvomera tchimo ndiye kuti kuvomera kunamizidwa. Ha, ukapanga ichi upeza mtendere, ukapanga ichi ukondwa. Kuvomera kunamizidwa ndiye kuti kusafuna kutukuka, chifukwa uzingozungulira zungulira, wasesele waseseleka, walowera yapa, wagwera momo, wa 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 anatero tujeni uyu matafale. Timangozungulira pokhapokhapo pomwe pomwepo tinayambira dziko lino, kumangoimba waseseleka. Tinayambira zino waseseleka, abwere atilamulire awa, waseseleka, kumangozungulira pomwepo. Nyerere yokonda shuga, nyerere yokonda shuga. Pachifukwa chimenecho anthufe sitingatukuke. Ngati pali chinthu chimene aliyense anayenera kuziwa kuti ichichi Amalawi amadana nacho ndipo sachitengera mopepuka, chikhale kunama, chikhale kunama. Kunama kumapusisa, kunama kumatayisa nthawi, kunama kumapwetekesa osalakwa, kunama kumakanikisa kukonza zinthu, ndipo kunama kumakanikisa chitukuko. Nchifukwa chake aliyense mwa ife akuyenera mu nyengo ino adane ndi kunama, adane ndi kunamizidwa. Nchifukwa chake Ambuye Yesu akunena kuti khalani maso ndipo muzipemphera. Kanani kunamizidwa. Ndipo mukatero mwalandira chipulumutso. Zakeyo adaziwa kuti kuba kumamunamiza kuti akhala ndi chimwemwe, koma atakumana ndi Ambuye Yesu ananena yekha, ndizabweza zonse. Akubwera Ambuye Yesu atipulumuse, tikhale anthu osakonda kunamizidwa. Mmaona anthu akupita ku msonkhano wa chipani chimene akuziwa kuti akukatinamiza twawo. Ineyo napanga chidwi nthawi imeneyo ndili ku Nguludi, kunabwera wandale wina amazapangisa msonkhano pa ground, ndipo aliyense amaziwa kuti uyuyo amanama. Ndiye ndinapita nane kuti ndikamvere nawo msonkhanowo. Ndiye ndinakhala ndi anyamata, naima pamene panali anyamata atatu. Iye uja akuyankhula kuja, ndinamva ine ndi mapirikaniro anga aja, anyamata aja akuchita kunena, "A mkuluyu amanama kwa basi, kuti apafuna tinamizetu, kuti apafuna tinamize, tamumva akunama kuti pamenepo tati takhala chete timumvesere." Ah, ah. Ndiye nena kuti mukuziwa kuti munthu iyi ndi wonama, mukuziwa kuti afuna kunamizeni, pano muli mapirikaniro chanjalala, mufuna muzimumvesera zonamazo. Ndife mtundu womvetsa chisoni chifukwa chonena kuti talolera tchimo kukhala pakati pathu. Ndipo ndanena kuti tchimo ndiye kuti kunamizidwa. Talolera kunamizidwa kuti kumere mizu pakati pathu, pamene tikukondwerera kuti tikukonzekera kuti Ambuye akamabwera timulandire. Ifeyo a Word Made Flesh tipange chiganizo choti ineyo sindikufuna kuzakhala munthu omangonamizidwa, ndipo sindikufuna kukhala munthu onama. Sindikufuna kuti munthu ne ndikhale munthu omangosocheresedwa, omangosatira zilizonse, umve ng'oma uku, kupita konko kukavina ati mpingo, umve ng'oma uku, ulendo konko. Aa, sindikufuna kukhala munthu osocheresedwa. Mulungu atithandize kuti mwanakeyo timulandire, poti iyeyo ndi choona. Iye sichonama, iye ndi choona.